Hai guys, kembali lagi di YouTube channel aku. So di video kali ini aku mau bikin hunting. Jadi isinya aku mau beli squishy. Karena tadi juga aku udah pilih-pilih ya sama teman-teman aku. Ini ada Kristi dan Anissa. Anicang. Aku sebenarnya bingung. Sebenarnya lucu-lucu, cuman ada yang lucu tapi hard. Ada yang paling lucu tuh ini, cuman ini keras banget. Iya. Ini sebenarnya nggak terlalu lucu, cuman ini slow banget. Terus slow. Ini juga ada mainan-mainan. Ini sama Densil Creek kan. Ini kayak apa ya? Ini juga lucu, cuman Ini tempat-tempatnya. kalian pilih yang mana lebih lucu? Ini apa? Ini apa tuh? Biru aja. Biru aja. Biru juga gak daripada. Coba kalian lebih suka yang mana? Komen di bawah. Kalau aku kayaknya suka yang ini deh. Mukanya lucu itu kan. Oke, aku mau beli ini ya. So, Nggak mau bayar guys. Saya di bawah. Aku mau begini. Guys, aku mau bayar. ini dong ada. Itu cuma mainan. Kayaknya sih ada coklatnya, ini nggak tahu ini ada coklat apa enggak. Ini juga ada yang band 10. Oke, itu guys. Dan itu ada ini yang pengen aku beli loh guys. Yang tikus ini. Kok lightingnya jelek? Nih. Mana kah ini? Ini koleksinya ada 12. Guys, ini ada marshmallow juga loh. Ini so cute gitu, dan ini ada kayak ini juga cute, tapi ini yang panjang. Nah, ini harganya 9.000 paling ujung. So, itu pada teman-teman. Hey. Nah, sini. Guys, mereka pada mau cari squishy dan itu lagi lihat-lihat squishy-nya. Oke guys, nih kita nukar squishy-nya. Dia pilih yang hip atau guys, nih kita tukar yang ini. Fokus. Oke, ini sama ada SNI-nya. Nunggu sini aja. Mereka lagi ngapa? Oke guys, nih kita udah bayar video ini. So jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.